Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ANN or torfóttu aijja bicíbbar 2016 Disembaror 1 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headline. United Nation Human Rights or Commissionore Bormar hókumotor hoiyé Rohingya ókkolore hefazot goríbolla. United Nation Population Fund or statement. Mister Kofi Annan loiyaré dola noóibo Mogor murubbi ókkol. Bormar hókumote hosúrottú basibálla dhoilla bodhoilla kucíc gorér. Arkanor insáni hókor hélaf jurum ókkolor wojut asé buli hoiyé United Nation e. Hóboror detail. United Nation or Human Rights or Commissioner Zahid bin Rada Al Hussein e hoiyé dé Bormar mazé Rohingya koumoré beca beci zulum ór buliyaré hoiyé. Ar Bormar hókumotoré elzam diyé dé Rohingya koumor maiyafuain ókkolore rep gorér, ar gór duar furat de félar, Rohingya ókkolore farattú niyalai der, hosúri sára Rohingya ókkolore dóri dóri mari félar buli hoiyaré elzam diyé. Ar Zahid bin Rada Al Hussein e Bormar hókumotoré hoiyé dé Rohingya koumoré zulum gorédde híninoré tíya garaiyaré Rohingya koumoré insáni hókor dá decítta hók furafuri dibálla buliyaré hoiyé. United Nation Population Fund or torfóttu giyói dé mongolbar din ekkán statement niyalaiyé Rohingyar maiyafuain ókkolore modot foóñsaibálla buli hoiyaré. Hé statement hánor mazé lekér dé Mongdur uttore Rohingyar maiyafuain 7600 uore gór duar félaiyaré doriyar hañsat dá gudar hañsat ar bile bile ói giyói buli hoiyaré leikké. Ar hé maiyafuain híninor ijjot abbe ahári zaibar thaim foóñiccé goi buliyaré yó hoiyé. United Nation or General Secretary r advisor Stephen e hoiyé dé Mongdu Butidongor mazé Rohingya ókkol 132,000 or uore elac nofaiyaré duk far. Ar Bormar hókumote hítararé koumor dá dórmo forok nogoriyaré hítararé insáni hókor dá ar elac ókkol foóñsan gán zoruri buliyaré hoiyé. Arkanor Commissionor Chairman Mister Kofi Annan loiyaré Mogor murubbi ókkol dola noóibálla faisala goijjé. Mister Kofi Annan e Septembaror 8 tarikor mazé aiyaré Arkanor hálot saiyaré Rengunot giyé dé thaimor mazé press conference or mazé Rohingya hoi nam estemal goijjé dé yíanolla dá ar kessú Arkanor sóiyi hálot ókkolore press conference or mazé buzáiye dé yíanolla buli giyói dé háilla Arkanor mazé Mogor murubbi ókkole meeting goriyaré Mister Kofi Annan loiyaré dola noóibálla buliyaré faisala goijjé. Mister Kofi Annan Disembaror 2 tarikor lóti dá 4 tarik fuán Arkanot aiyaré hálot ókkol saibó buliyaré hóbor faa giyé. Mongdu Butidongor mazé Rohingya ókkolore Bormar hókumote ettorfiya zulum gorédde hánán duniyaiye hoi faronor baade yó Bormar hókumote hosúrottú basibálla buliyaré dhoilla bodhoilla kucíc gorér. Butidongor ziyólot asé dé Rohingyar hodi ziín niki Oktobaror 9 tarikor baade dóri bon gorí raikké, hé Rohingya hodi híninoré ziyólottú niyalaiyaré Butidongor murar mazé zennúa niki házi guná asé, hé guná hánor mazé sairó dhákottú military fara diyaré hé Rohingya hodi híninoré raikké Arkanor Commissioner Mister Kofi Annan e nodihíballa buli. Ar ossó dóri Mister Kofi Annan e dóri ziyólor mazé zadde óite gile Oktobaror 9 tarikor baade ze Rohingya gín niki dóijje hítararé Mister Kofi Annan e dehíle mottor hítararé ki ki zulum óiye dé hínin buzí faribó dé yíanolla buliyaré Mister Kofi Annanor nozorottú lukai raikké e Rohingya hodi híninoré. Arkanor mamalaré hókumote hól goríballa buliyaré dec bidecor mani raikké dé insáni hókor niyom mozin mani za foribó buliyaré hoiyé, zininor babote Janaf Ansariye kúlasa goríyaré buzáibo. Arkanor mamalaré hókumotor torfóttu dóri hól goitté dec bidece mani raikké dé insáni hókor niyom mozin mani za foribó buli UN or torfóttu hoiyé. Ín baade Kachin edde Chengot soledde fozzatore dóri hól goitté yó dec bidecor niyom mozin karwai nogoillé dec bidecor somacor torfóttu bari asór ode juwabor samna gorá foribó buli yó hoiyé. Mongdo ode Butidongor elakat odde mamlar babote UN or torfótti saf saf harasira gorí eteraz goijjé de endilla Bormar sorkari adikari ókkole mamla yíanore andeká gorí táki nofaribó de yían gelle hailla Jinibat goijjé de hóbori ijlasot UN or torfótti hotá hoibar ijazot asé de Ravina Shamdasaniye elan goijjé. Aduma bazi ókkolor zoriya háni óiye de maincólla hifazoti intezam nodi nofare de endilla ar motta diya foribó, zin dec bidecor ain kanunor niyom loi borabor ofan gorí diya foribó buli yó hoiyé. In bade fozzat ofan uskai de de samaji midiya ókkol camil naforot bori zagói de endilla uskai de de in bekkún hókumotor torfótti eteraz zahér gorí don bicí zoruri buli yó hoiyé. Zodi endilla gorí nofaille fozzat aró bori bura halotot foóñsi zaibo de yíano Ravina Shamdasaniye hoi hóbordar gorí diyé. Rohingya ókkolor insani azadir babote zamanot dibálla hókumotottí fura zimma asé de endilla ítarar hifazoti óite zindegir hók bekkúnor hifazot gorí dibar camil asé. Rohingya ókkolor kélaf aduma bazi ektorfa hamla ofan uskai diya de naforoti tokrir ókkolore bon ofan naraz zahér gora foribó buli yó hoiyé. Gelle Jun macot UN insani hókor hañsarettí nelai diyé de mocuwara ókkolor bútotti UN or furan Sekretari Jeneral Kofi Annanore rehbari gorí Arakanor mamlar mocuwara doiya komicon banaiyé de yían bade honó ekkán intezam gorí diyé de nái. Arakanot óiye de aduma bazi ókkolore takid gorí saibálla gille Arakan mocuwara doiya komiconor dái ei macor 15 tarikottí 17 tarik fán Arakanot zai bade boyan nelai diyé de yíanot Rohingya ókkol nosoli koum hísafe camil óibar ijazot no fa de yíanor fúañti fúañti insani hók ókkol bekkún mahárum ói giyé de ítarar uore insani hókor kélaf jurum ókkol goródde bicí lot fa giyé buli yó Ravina Shamdasaniye midiya ókkolore buzaiyé. Zin Rohingya ókkolor uore mukálef edde sibar ek híssa buli yó hoiyé. Hókumotor torfottí decor címar bútore táke de manúic bekkúnore hifazoti intezami gorí dibar fura zimma asé de yíano yad gorai diyé. Arakanor ehónor halotore tadarot goríballa Mistar Kofi Annan Bormat foóñiccé goi. Mistar Kofi Annanor dái Arakanor zere zere mamla óiye ere fura hifazotor fúañti foóñse fán intezam gorí diyé de yían hóbor fa giyé. Bormat adikari ókkolor torfottí decóitta ókkolore fozzat óiye de ei elaka ókkolot bolazuri defarat de inottí basi táka foribó, endilla fozzat óiye de zagattí ar zagat zargói de ítarare mosibot aiyé fán ar hifazotor perecani ofan goré de inttí yó basi táka foribó. Aduma bazittí basibálla ar mamla óiye de ei zagattí hára ói zargói de ítarar hók edde insani hamdordi emdator ain ókkolore kodor gorá foribó de yíano zanai diyé. Zodi age zai aró no manat tákile dec bidecor somajor torfottí doro gorí juab di zaibo de inor samna gorá foribó de yíano hóbordar gorí hókumotore zanai diyé. Aijjar hóbor eddúr, ei hóbor saidé nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.